cuando salís a las rutas y empieza a llover, teniendo, por supuesto, todo el equipo de lluvia, todo lo que es la chaqueta de arriba, que es bastante grande, porque tiene que cubrirte por sobre la campera de la moto. Pasa con el pantalón, lo mismo. De por sí ya vienen bastante amplios. Eso te permitirá estar totalmente cubierto del agua, comiendo un reviro y chipas y caminando en la lluvia. Llega un momento que el presupuesto a veces empieza a flaquear. Cuidar el dinero, y bueno, es un guiso, son huevos fritos, entonces empieza a ahorrar dinero que en la comida, que es una de las cosas más caras que hay.